Umongameli Cyril Ramaphosa uxelele oononondaba eRhawutini namhlanje ukuba akayithandabuzi impumelelo ye-ANC ngesininzi kunyulo lonyaka ozayo. Oka Ramaphosa ubetshayelela indibano yangomso ye-ANC ezakusingathelwa kwibala i-Dobsonville eSoweto eRhawutini, nalapho lombutho uzakuthi thaca umqela osele uwugangathile ukuphucula ubomi babemi beli nosekelezelwe kumqulu wezithembiso wango-2019. Ephokoza kuvimba we-ANC ozawudandalaziswa ngomso kwindima esele yanjiwe ukuphucula ubomi babemi beli, umongameli we-ANC uthi lo mbutho okhokele urhulumento umanxeba-nxeba ziziganeko ezichaphazele izicwangciso eziqulethwe kumqulu wezithembiso zika-2019 eziquka uhlumo kwezoqoqosho, ukwakha iAfrika nehlabathi ngokubanzi nezinye. We need to acknowledge the massive damage that was caused to our economy and our society by some of the devastating processes that we've been through, COVID-19 being one of them, and the 2021 unrest being another, climate change process that manifested itself through floods being another, and how we responded as a government to try to address the challenges that our people were facing. Uthe nangona abantu bengekoneliseki indlela eqhuba ngayo i-ANC kwinkalo ngeenkalo, kodwa ibonakala nakuthathatha indima esele igangathiwe ngulo mbutho ukususela ngo-1994. 1994, only 36% of our people had access to electricity. Today, it is 90%. or closer to 93%. Woleke ngelithi ngaphandle kwamathandabuzo lo mbutho uzawuphumelela kunyulo lonyaka ozayo, watsho isithi i-ANC kuphela kwethemba labemi beli. The ANC is going to achieve an outright majority, so be relaxed. The majority of the people who have always voted for the ANC and who've supported the ANC still see the ANC as the only vehicle that, having commenced and started the transformation process in our country, can continue with it and consolidate it and make it better. Kulindeleke ukuba ngomso umongameli adadele enzulwini axelele abemi beli ngezizathu ezibangele ukuba bengurhulumente we-ANC basilele ukuqabelisa ezinye zezithembiso neminye imiba eliqela.